Adi bulan. Ilu sayang gegesek adi bulan. Tepuk tangan untuk penabuh. Om Swastiastu. Punapi gatra? Kari semangat. Selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan dan Anggar Kasih yang akan datang. Semoga Ratu Ida Dane, panglingsir titiang, bapak-bapak sami driki sane wenten driki, dumugi ngamangguhang karahayuan, sehat, panjang umur, dan murah rejeki. Tepuk tangannya dong. Wéh, né kénkén gelur-gelur? Ngoper mik angon kena. Né mik né. Ai mik tukar yuk. Hai. Né apa né pageliling? Mimi Ratu gedé-gedéan. Oh, né paling gedé. Eh, coba dulu. Mimi Ratu dua ngatur tongos. Ané gedé-gedé bin sada tegeh bin. Pang kemudian niki, niki celeng napi-napi. Eh, kan né kucit, né celeng, tiang bangkung né. Wéh, né apa teka, bin? Wéh, ija, ija, Gus. Kang ija? Adi, adi mara teka? Éngkén, sing bisa mamunyi. Betul, betul. Né apa né kulit lipi? Artinya, buka ngalih di belakang, yo manjok. Eh, sanggar napi niki? Seka napi niki tiang nak mara teka sepan-sepan nih. Oh, tepuk tangan untuk Sanggar Seni Astinggi Bakti. Niki sami, sami makejang. Oh, niki magamel, niki ngudiang mabalih kan? Oh, né tugas magamel, né mabalih jit Madé Rai. Kita ngudiang sing magamel. Magenyekan, nah magenyekan aja nih nah. Tes dulu. Dé Rai ngamel ngigel. Eh, éngkén, éngkén. Kan isi magenyekan. Saya ngudiang nih. Wéh, né adi basang isi. Ilu sayang gegesek adi bulan. Ilu sayang gegesek adi bulan. Panjang lemu body seksi makin jolan. Ayo, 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 ayo. Siapa? Lemu ngegol panjang adi nih. Ai, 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 ai. Tepuk tangannya dong. Iya. Eh, dua mai dua. Eh, mula dua tukang genjek né. Yén nak luh teka dua ngendingin. Minyak timpal tiang né muani teka. Ikan mi. Mula dua, mula dua aja nak nengil, ayo jani HP né celak HP. Mana lek jet kan penyemak HP. Ih, jangan nak gitu dong, Kakang. Adi terus kéto negak, adi kenyang-kenyang. Eh, beli nyén adané, nyén adané? Pak Man Gampil. Yén dini, yén dini, Pak Man Gampil. Kereng negang kampil. Pasti di duur negang kampil, di betén negang kampil. Ah, pasti betén kampil mah beras-berusan. Wih, luar biasa. Sanggar Seni Astiti Bakti is the best. Wéh, wéh. Wéh, wéh, Gus, Gus, jangan lalang keliling. Eh, Gus, Gus, Gus. Ayo, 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 Gus, ayo, Gus. Diam, tante mau vaksin. Sekarang hari apa, anak-anak? Hari apa sekarang? Habis Kamis. Habis Jumat. Habis Sabtu. Kalau Minggu masuk apa enggak? Kalau Minggu masuk apa enggak? Ija masuk. Ngujang. Kalau lapar, makan apa dimakan? Supaya cepat makan nasi, sekarang libur sampai Kuningan. Supaya cepat makan nasi, kalau ibu bekerja harus dibantu. Kalau bapak bekerja harus dibantu. Kalau bapak dan ibu bekerja, adi né kedék. Adi wah kedék. Artinya, murid-murid ampun banget libur sampai Kuningan. Anak-anak harus bantu ibu bekerja. Sing dadi terus bangun tengai. Napi adané, napi malih riki daerah pariwisata, daerah sejuk. Kita harus jaga kelestarian desa. Kita harus jaga kebersihan. Germas, siapa tahu Germas? Germas, Gerakan Masyarakat Hidup Sehat. Yang punya kandang ayam, bersihi kandang ayam. Yang punya kandang sapi, bersihi kandang sapi. Yang punya kandang burung, bersihi kandang burung. Supaya tidak kena penyakit flu burung. Siapa ngelah burung? Ngubuh kedis. Oh, adi mara orang ngelah kedis. Kedis apa ngubuh? Kutilang. Engkén munyin kutilang? Yén adané. Kadék. Kadék biru. Lung-lung san ada anak dini kadék biru. I Kadék Biru ngubuh kedis kutilang. Pasti sabilang kutil-kutil ilang. Ya, Dék, Dék. Dék, kéné potong, Dék. Liu ngubuh burung. Sik kén. Ajak mai ngigen. Persis potongné tara aqua galon. Galonné gedé. Kerané maprirat. Eh, yang penting semangat. Semangat, sanggar sudah diresmikan, kedinget ya, yang tuni kal banget sumbangan. Pokoknya ingat rajin nggén, di mana ada karya, di mana ngayah, yang penting pang baas sumbangan. Bapaknya ngemang sumbangan mara to. Yén seken baas sumbangan, alih yang ajak igel nah. Pang adung-adung nah, gampang. Nyén adané Pak Panggending, nyén adané. Ah, nyén ada, nyén. Tulung-tulung adané Manglék. Manglék. Duh sing madaya tiang ngelah tunangan Manglék ganteng. Pipi suci. Ngancan rasa, né rasa dia. Beli liu ning lahang. Mencintai manglé. Liu ané raguang tiang. Ya. Pertama tiang takon, beli hianati cinta. Kedua tiang takon, beli blémbang lubah, lubah seksi, lubah ganteng, lubah ngantelet. Ané paling takotan tiang. Adi mangkep. Eh, dia gledek bongan né di betén klebut-klebut. Makané oyong, oyong, oyong. I Wayan Bongol banyak ngil. Yén beli manglé sing oyong-oyong, otomatis di betén klebut-klebut. Eh, betul, betul, betul. Eh, viral nah, viral. Ani, adi pesu batuk, eh. Oyong lima apa ketekep to? Dah apa maklem tidur? Hah? Banglah. Banglah apa? Ilengar. Eh, memang lé, banglah buronan. Bareng lah dulu. Mara telu uling dini ya. Uling dini beli. Ija to. Apa mupu jani? Apa mupu Galungan? Somah kan telu mlekeren. Eh, ben, ben, foto. Né wajah, né nyonyo, né jit. Né ada tiangé cingak kén ida dané. Apalagi penabuh genjekan. Pinyep man pesu bos yang ben ayan ben. Seru, seru, pokokné seru. Né ngelah bos ija kadén paling ya, paling. Pinyep ben téasené né gedé-gedé. Ijak semangat luar biasa. Rai. Nah. Rai, sudah dari tadi aku di sini celak-celak aja dengan laki-laki di belakang panggung, Rai. Nih, saya kurang kok. Aduh, Rai, aduh, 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 aduh. Cok, ngancam Bapak Doren Carai. Konden pesu becelak adi. Yén kéné cademen ati Carai. Ngoyong-ngoyong cang bangkiang cang celak, jet cang celak. Jani panes basang cang ora cang jatuné cangé. Ija laku i Dék Arya. Nyén? Dék Arya ku sayang. Eh, bangun, eh, ngalih nih, yo, ke dini. Siap. Eh, Bang, bersiap, bersiap semuanya. Siap, siap. Kabar, kabar nih, konyang, konyang tukang genjek, nak truna-truna. Kesempatan untuk cang sekarang. Kesaup cang yang truna-truna ini. Iya, bagus, bagus. Wih, bagus, bagus. Halo. Da patuang, né, da patuang. What is your name? My name is Biru. I Biru adané, I Biru adané. Biru. I Peluk, nya cocok Peluk berarti né. Saya Nuntuna. Oh, berdua. Bukan begitu. Lélén, lélén, anak kon. Né sekegenjek, né paling hobi cang né. Né paling hobi cang né. Né saru-saru pecikape, promisi. Wéh, wéh. Rai, saya menghargai sekali menawa nak bajang jegég kéné. Nu masih gundul, masih apa? Wéh, wéh, wéh. Wéh, nak pentas, né ngenah di balik TV, da mesti HP. Da nak kéto, nak buka, né kalung, né ain gedé, cara lain sampai, kéto. Ih, Pak, rep main apa? Engkén, kering bibih meci, yo. Eh, jak lato cocok né, Rai. Di belakang-belakang sebagai penekok, kéné gedé-gedé ada di belakang né. Buat, boleh buat, atur. Oke, oke. Jadi, cang, karena cang jauh-jauh dari sini ke sapa malu. Dek Arya. Dek Arya. Ingat kamu sama saya, Dek Arya? Aku Rai ini, Arya. Ingatkah kamu manis yang jet aku, Arya? Wéh, wéh, lén pidan kenal. Cang masesai aja Arya, ijo aja cang ngigel nak né aja cang ledutan. Suud ia magamel aja cang nyewa. Nyewa apa? Biasa. Aduh. Nah, ingat ya, Rai? Eh, Kak ijo, i Kak Adil aja laku. Ada, yang ngajak ngibing Kak Adil. Nah, waktu yang nang nyampe beli jam kuda né mapayas. Beli jam 6. Kadén nak onyang truna-truna to paling bagus sih beli truna né, Rai. Aduh, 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 kenapa? Kena senter ya, Pak, ya, Pak. Nyu, nyu, nyu. Nyu makelas. Cek aéng melengis né, apa ada yang mau munting tadi? Jadi nak mapan peresmian sanggar. Oke. Ragané malu igal pang puas nak. Benar, benar, benar. Itu dari tukang suling. Ampun cungu mau nyuling. Eh, da kebang kebing. Sabar sayang, beda mandung ah. Da cemburu. Mama ngigel malu. Hayo sayang. Bah, motornya malu kebiané. Jani pelan-pelan, ikuti alur ya, Pak. Hop. Hop. Ha. Eh, ha. Hop, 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 ha, hop, ha. Tuat, tuat, angin ya, angin ya, ngauh ya, ngauh, hop. Tuat, tuat, tuat. Kurang ca luar jadi deh. Kurang ca, Bang, kurang ca, Bang. Nih, saya, Bang, masih. Tenang, tenang, udah balik, udah balik. Bengong ini, bengong. Baca nih, bengong, bengong, aduh. Ho, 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 ho. Eh, mulai tuni bengong jadi bang kita, kok mesra bayu deh. Minggir, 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 minggir. Minggir lu deh, minggir. Hop, hop, ah. Khususnya lembut, lembut, pang depan yang letang jene. Oh. Oh. aja. Olahraga aja. Malam kenapa? Wih, minum yéh. Eh, Pak, Pak, pesu yéh cék ya, Bang. Yéh cék tuh aja. Eh, né lén tuni né rai. Bengong, bengong cak ngang adi ninggalin jit cai. Besosor cai langsung sing idang ngep bapak. Mriki ukurannya, Pak. Tan, sing ajak cucu, sing ajak kurenan mai. Swastiastu, sareng sami sané sampun malinggih mriki. Swastiastu panglingsir titiang. Apa angku? Keras, keras, bilang. Kak angku. Jak semakin malam harus semakin kénten sehat nih. Malih bos sampun kayun ngiring bergoyang, mriki bergoyang, amun ten budal nah, budal ampun peteng niki. Nenek, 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 ngelah kéné, kéné, kéné dini. Artinya mengikuti zaman. Engkén. Masa Covid kan krisis. Oh. Honda apa nyak cenik? Ini lu kéné, ini hadiahnya luar biasa nih hadiahnya. Ini lalu cang mau nyapa, anu aja laku cang tuun nenek. Sing idang laku tuun nenek. Kéné tegeh nih. Oh, bang lu kal sapa lu tunang tiang di betén. Cang kal nyapa lu raina. Suakan nak raga bang bajang, bang maan kali godong. Pantawa cang, pantawa cang nak selang tunang nu bajang. Pak, umur tiang arit lain niki, Pak. Dari sana tiang terlihat dari atas, hanya kepada Bapak tiang terpesona. Oh, pura, ya nak demen sama kumis-kumis. Aku nih, tiang mriko dumun. Jak cepet ampun tiang mangkin. Pangangetan. Swastiastu. Swastiastu. Eh, cak asal banget kéné manis, Rai. Kumis nyepang. Né man ngodor cecek gini, cak langsung. What is your name? My name is Mister Gunawan from Batur. Wow, Mister Gunawan kudang lapila. I don't have. You have? No. Yén sing kéto bénya sekolah dini aja ngalih-ngalih vilana. Eh, eh, eh. Ngalih vila, ngalih vila. Ya, jangan kal berlibur mumpung dini nak pariwisata kuné dini. Nak kal mengutamakan sumbangan untuk warga dini. Tepuk tangan untuk Pak Gunawan. Oh, ada kan orang yang nyumbang. Duh, bakal nyumbang kayangné awak bajang, kamu nak malu ngatur orang ayah. Kan bebenah, Cak. Cak nak melo, mata Cak pasti bebenah, Cak. Asal nak demen nyumbang, asal nak ngelah vila nih, kéto-kéto, Cak, cepet. Cocok nak bajang, takon nak pengelah kurenan. Sing pelih, Cak. Bapak pengelah kurenan. Eh, ampun madué wife? Just one only. No, baby. I like you. Please menikah denganku. Eh, tuh. Terus just only, just only nak sayang aja koné ajak wife né. Jani cang sing nyak kéto mumpung dini wife utang malu. Ngajak kurenan mriki, Pak. Oh, né ciri-ciri lelaki klet boi né Betawi né. Eh, ngomong klet boi. Apa, apa? Klet boi. Nah, pelih cang pesedot. Wah. Umut nih. Fly WC, né kéné-kéné cang nawang setia. Setia dalam rumah, tetapi kalau sudah keluar, membuka ternak buaya, Bapak ya. Pak, mangkin kéné, Pak. I love you, you love me, you like gijik-gijik with me? Né, né, oh, né nyak, né, koné, né nyak, koné, né, oh. Eh, paling malu, né. Pelan, tingkah-tingkah, buyung, celep, né. Tingkah, tingkah. Pak, Bapak lo masih potong nih. What is your name? My name is Ayat Wiranata. Oh, madané nih, i ayam gitu, ayam Wiranata gitu. Oh, nak ayan-ayan. Pelih tuni buat ini, kok paling malu, eh. Liu lagi dah. Hai, kita langsung, malah jebos ngibing, eh. Nggih, malah jebos ngibing. Oh, né patuh masih. Kemah sareng bapak drika nggih. Ané di pojok niku nggih. Sampun nak keras-keras, Pak. Tiang jak ke center uli bedor adéné. Rai, gimana kalau kita buktikan saja sekarang? Yo, dengan tari pergaulan. Yaitu joget bumbung suling bambu. Artinya? Ya, mengibing sekarang. Mengibing. Peluk saget. Ha, ha, ha. Ini gaya apa nih, Bang? Ini gaya yang berubah. Ha, ha. Bagi siapa? Nah, Ayam beli saput, ayam beli saput, ayam beli saput. Bayu gedé di sing ada. Sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang beli saput. Ya, alu dini. Oh, ya, kalau salib alu. Ini lah anak nenek cenik kéné benter nenek. Lah, Bapak. Adi sing lah, Bapak. Nak lekad di langit, Dék. Ora, Rai, cang sing ngerti, Rai. Anak lekad di langit, Dék. Anak lekad di langit, Dék. Sampun ngelele cangkemé. Ngep, ngep. Nak leh tuni cang begelor-gelor di belakang. Bok, bok, yang nyak, nyak jawat, yang jawat, kita pakai masukan jawatan jani. Kéné mulai turun-turun jani ya, udah umur ya. 28. 28. Sekian 28. Tebak, nengah tebak. Tebak, kemudian caranya tebak. Apa nih tebak? Apa yang kene-kene? Awak oke tebak. Oh, tebak. Tebak di. Kita yang tebak. Nih masih lemah. Mara orang tebak nih tuh dia. Méméké ada méméké. Duh. Nu, nu engké, nu hidup artinya. Hidup. Sekat-sekat, nyan ada kamu, eh. Jero Praja. Ya? Jero Praja. Jero. Jero Praja. Adi bisa dadi jero. Déwané nak kuning. Déwané nak kuning, gitu. Saya ngerti, Cak. Déwané nak kuning. Coba Indonesia ya, coba Indonesia. Bang semua paham itu. Sing tau bahasa Indonesia. Eh, nak dadi jero, dadi jero. Oh, coba bahasa halus harus gitu. Dadi jero. Yang sing tau bahasa halus sih. Bahasa Songan ora tau, Pak. Oh, nak lek Songan. Bahasa halus sing bisa, bahasa Indonesia sing bisa. Mau di planet Pluto ya. Apa ya bahasa Indonesia sing tau? Jero Pranya. Lu ada jero kowe. Jero apa lah tunangan? Pengantin dia, eh. Pengantin. Pengantin dia. Aja sira pengantin, eh. Wah. Eh, sekat, sekat pengantin. Duh, 28. Adi, adi cenik saja, cang. Tuna, tuna. Eh, tuna. Tuna, tuna. Apa nganten lu, anak dua? Anak dua. Jangan, jangan lucu. Nang misongan. Oh, leso, mula anak dua. Kacang ada, bawang ada. Jero, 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 jadi nak ngelah panak dua kéto. Uli umur kuda penganten? Umur 5 tahun. Jangan seger nenek baik. 5 tahun nak gelang. Ya, artinya ya, ya. Mah, nak sakit ke sakat. Eh, jero Pranya, ampun nak kelapat-kelapat, ampun kénten, jak rah dumun pelet, panten lah, kena butuh ke sisi. Eh, dah kelapat-kelapat, kurangnya aja, panak empung, eh. Oh, bercanda, bercanda, kecek. Bercanda, bercanda. Bercanda. Nutur mau senadi kéto. Mulai, mulai, dari mulai. Guys, pertempuran mulai. Ya. Pokoknya, pokoknya super hebat. Kene yang bertempur. di kéné. Rokoné jak malu rokoné. Oh, jadi asa bosok goyang. Goyang. Baik, pang seger di ati, pang seger di ati. Oh, yo, mai, mai, dah, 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 dah. Biasakan cara dalam-dalam bongkok. Kayaknya itu, kayaknya, kayaknya, kayaknya. Hop, hop, hop. Goyang ya, Pak. Kayaknya dia goyang, bongkok, Pak, kawan. Nah, ayo, ayo. Sama, ayo, Pak. Jero Gedé. Takonang ake malu adané. Sapa sira niki pesengan Jero Gedéné? Nyoman Gapil alias Bongkang. Nyoman Gapil niki? Alias Bongkang. I Bongkang kéto. Mara orén bangun, prajani kéjot-kéjot. Mara orén goyang, prajani seger batisé kéto, Pak Bongkang. Oke. Rai, nak to ba panggilan saya aja jadi Bongkang. Udah banyol sanggarné. Loh, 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 loh. Né kéné-kéné balik. Awak. Anggo penekek né kéné-kéné cocok. Pak, kebus dingin, tumbén mapayas, Pak, oh. Sing, biasa pentas. Pentas, pentas kula biasa, nepuk nak jegég kéné biasa. Cai mesti. Segar, ayo, ini segar. Né kéné-kéné tawang aja pada demen ke kafe, sajané. Enggak, lu. Ayo, motor cak negak, malunya orang negak. Pak Bongkang. Mabalik kurené dini. Balik kurené. Kék kurené. Kurené matané Nengah Gerang. Nengah Gerang. Di Nengah Gerang itu. Sekam. Kék. Ya, ya matané Kampil. Kurené matané Gerang. Sekam dong, Pak. Dek mula seka-seka lo, nenek bapak. Ija aku mbok Nengah Gerang. Ada mbok Nengah? Ken, ken. Mbok, yé, yé madon cak mbok. Yé, cak patuh potong mbok jak tiang, wé. Sesai orén tiang mbok Nengah, kalau badon tiang mbok tidur sama lu jumah tawang. Mbok, ngelah barang besik, banyak jak dum-dum. Nah, besok tiang jadwalnya jadi Bongkang, nah. Basang ini peturu basang, bos nyang celep kok tenang ya. Wah, ya kan. Mapan bawa ka ngalih jodoh dini. Benar, benar. Si Ayu mapayas naé. Betul, ini samprang-sampring. Samprang-sampring, pang liu man ngalih jodoh. Pantes betul sing ada nang laku, sing ada nang laku. Kene pres-pres. Nah, yang penting mbok kén Nengah, mbok bacang nyuai Bongkang. Nah, banyak latihan dia ke Ganyar, mbok Nengah. Mbok payas, lalu kemu nah. Niki lalu bang, lalu Dek Arya pantun nah. Nah, cak celep nah. Dek Arya, kupu-kupu terbang melayang. Nah. Artinya apa nah? Keras deh sing bisa ngomong ya Arya nih. Kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Wes, jak, kok aja bener rebutan, gadis rebutan ya. Ya, jangan lagi nomor Pak Gunawan nah. Ini ada anak Pak Wiguna. Wigat Gunawan yang Pak Wiguna, Pak nomor WA-nya, oke. Main aja nih, mapayas, Pak, enggak lo. Mapayas, ne mangkin. Ngiring mangkin masucianga.